Kajian Muslimah Masjid Ar-Rahim Banjarmasin bekerja sama dengan layanan Lazismu Masjid Ar-Rahim Banjarmasin wan BKM Masjid Ar-Rahim Banjarmasin melaksanakan kegiatan sunatan massal baisukan Sabtu 24 Desember 2022. Tampak ratusan kakanakan dengan diantar kuitannya memenuhi halaman masjid nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini. Kajian Muslimah Masjid Ar-Rahim Banjarmasin bekerjasama dengan layanan Lazismu Masjid Ar-Rahim Banjarmasin wan BKM Masjid Ar-Rahim Banjarmasin melaksanakan kegiatan sunatan massal baisukan Sabtu 24 Desember 2022. Tampak ratusan kakanakan dengan diantar kuitannya memenuhi halaman masjid nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini. Sebagian anak pun ada nang menangis wayah petugas kesehatan dari Dinas Kesehatan Banjarmasin melakukan prosesi sunat. Namun ada pula anak nang santai sambil bermain handphone wayah disunat. Reja, siswa TK Bakti Banjarmasin wayah ditakuni Prima TV mengaku sudah lawas handak basunat. Sakit lah? Kada tahu lah. Kada. Kenapa jadi handak basunat? Eja handak tuh. Oh, Eja handak. Oh, lawas dah lah handak basunat nih, Ja? Nggih. Lawas. Eja sekolah di mana? TK apa? TK? TK mana? TK Mitra Bakti. Sementara itu, Ali, siswa SD Negeri Sungai Bidu 1 Banjarmasin memadahkan, bila basunat itu kada sakit, hanya terasa geli. Kali. Kada menangis. Wah, kenapa jadi handak basunat, Ali? Ada yang gelinya. Oh. Ali kelas berapa sudah? Kelas 3. Kelas 3 di mana? Di mana? Di sekolah SDN Sungai Bidu 1. Kenapa tadi dia handak basunat tadi? Kewajiban kah? Nah, jadi habis sunat tadi kada sakit tadi? Kada sakit. Tapi apa, sageli-geli aja kali? Iya. Ketua Pembangunan Masjid Ar-Rahim Banjarmasin, Rudi Rahmadi, sangat menyambut baik kegiatan sunatan nang dilaksanakan tepat wayah kakanakan libur sekolah. Ini dari pihak pendanaan, itu dari pihak donatur umum dan Lazismu dan Masjid Ar-Rahim yang mensponsori ataupun yang merupakan daripada sebagian dananya untuk kepentingan umat. Pak, yang disunat ini warga mana aja, Pak? Yang disunat ini bukan hanya sekedar dari warga yang di sekitar masjid, tapi di sekitar dari Batola pun ada. Ini secara untuk umum. Jadi bukan hanya sekedar dari lingkungan Masjid Ar-Rahim, tapi menyebar sampai ke kecamatan-kecamatan Banjar Barat, Banjar Selatan, bukan hanya untuk terfokus kepada Banjar Utara. Pak, untuk menjaring mereka ini seperti apa, Pak, bisa menentukan yang ini yang disunat tuh dari kayak apa caranya, Pak? Untuk menentukan itu kami memang ada membuka pengumuman di WA WA. Kriterianya kami tidak memandang istilahnya orang yang berduit atau kada, tapi karena ini untuk umum, kami persilakan dengan selebar-lebarnya untuk pendaftaran bagi yang bersunat. Ketua Panitia, Murniati, memadahkan, sunatan massal ini dilaksanakan sebagai peringatan satahun pengajian muslimah di Masjid Ar-Rahim sekaligus untuk syiar keagamaan, jua memanfaatkan waktu wayah kakanakan libur sekolah. Kemudian kami juga untuk syiar, untuk mengajak anak-anak lebih dekat ke masjid ini. Apa, sedini mungkin mereka bisa bersosialisasi di masjid. Kemudian kami juga mengutamakan yang kaum tidak mampu. Nah, ini kan datangnya dari mana aja, Bu, mereka nih, Bu? Tadinya kan sekitar Masjid Ar-Rahim, tapi ternyata antusiasmenya banyak. Ada yang dari Krayan, bahkan dari Handil Bakti, dan kami tetap yang penting bisa tercapai target yang tadinya 100 sampai 130. Apa aja yang diberikan pada mereka yang sudah disunat, Bu? Yang pertama itu sarung, Kepada peserta nomor antrian 24 dan 25, kemudian ada uang 100.000. Uang. Harapannya ke depan gimana, Bu, dengan Ya, mudah-mudahan ini akan berkesinambungan untuk bisa ditingkatkan lagi lah, lebih luas jangkauannya. Salah seorang pengurus Masjid Ar-Rahim Banjarmasin, Mairizani, memadahkan minat warga untuk menyunat anaknya sangat luar biasa karena kuota nang disediakan hanya untuk 100 urang, ternyata nang datang mencapai 130 urang labih. 100, tetapi alhamdulillah antusias daripada warga membludak untuk mendaftarkan anaknya dalam sunatan massal kali ini. Sehingga target yang seharusnya 100 ternyata melebihi sampai 130. Pak, ini akan dilaksanakan setiap awal liburan adik-adik sekolah, Pak? Ya, semoga juga kegiatan ini bisa terlaksana di tahun-tahun akan datang. Terima kasih juga kepada Dinas Kesehatan Kota Banjarmasin yang juga menyediakan, apa namanya, tim kesehatan untuk pelaksanaan pada hari ini. Panitia penyelenggara sunatan massal ini memberikan pula bingkisan bagi peserta berupa tapih, kupiah, baju koko, wan duit.